إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 127-гӀа аят. Вайна ма-хаъара, сурат Фатихьа чохь боху вай: «اهدنا الصراط المستقيم». Тхан Дела, тхо нисде ахьа нийсачу новкъа тӀе. Дала тӀаккха сурат Бакъара чохь аят доуьйту: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين», олий. И ду шуна иза жайна, шена чохь шеко йоцуш долу, аьлча ша дерриге бакъ долуш. «هدى للمتقين», нахана нийсо йолуш шена чохь. Аьлча «اهدنا الصراط المستقيم», тхо нийса некъа тӀе нисде ахьа, элира, Дала меттахь жайна доуьйтуш ду. Ша жайна даийтина шуна, шена чохь нийсо йолуш долу. Цундела Дала хӀокху жайнан чохь массо а хӀума дуьйцу вай дахар-вахарх лаьцна, стагах, зудчух лаьцна. Зуда муха яло еза, йитахь муха юьту, цаьршинна дов даьлча хӀун хуьлу, бер муха Ӏалашо деза, бобер, йохкар, эцар, массо а хӀума. ХӀунда аьлча уьш ша хьо дуьнен чохь мел веха, дуьнен чохь лелаш хӀумаш ду уьш ша, уьш хьуна тӀе а Ӏитталуш ду, тӀаккха хьуна уьш тӀе а Ӏитталуш далахь, цаьрца ваза хаа деза хьуна. Аьлча уьш муха литта хаа деза хьуна. Аьлча царах муха чекхвала веза. Уьш муха нисдан деза. ТӀеӀотталуш цхьа хӀума ду, и тӀеӀотталуш долу хӀума, и чекхдаккха дезаш ду цхьана агӀор. И муха чекхдаккха деза, цу баланах, цу тӀеӀоттаделла долу хӀума муха нисдан деза, Дала дуьйцуш ду. Дала боху иштта, асхьабаша хоьттуш хилла Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, зударех лаьцна. Дала боху: «ويستفتونك في النساء». Хьоьга хоьтту цара зударех лаьцна. «قل الله يفتيكم», ахьа алахьа, АллахӀа деш ду шуна хьехар. Аьлча шуна хӀинца фатва луш верг, шуна хӀинца бакъо луш верг, аша хӀун дан деза шуна дуьйцуш верг АллахӀ ву боху. Дукха хьолахь наха Дала аьлла долу хӀума цхьа дукха марза а белла, дукха диъча мозкъахь даларх терра, и Дала аьлла аьлча кхин цхьа а чоьте а ца лору, цхьа а лараме а ца хуьлу и хӀума. Амма АллахӀа аьлла аьлча, хӀума тоъ дезаш дара. Цо боху кхидӀа хӀуъа далахь а, иза тӀе а вирзина, кийча хила везаш вара, хӀун боху ахь аьлла. Цо бохуш дерг хӀуъа далахь, жима хӀума далахь, доккха хӀума далахь, хьуна дезаш дерг далахь, хьуна ца дезарг далахь. ХӀунда аьлча Дала боху, масала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах. Нагахь санна Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах бохург и хӀун ду? ХӀора ийман диллина волу стаге кхойкхуш ву иза, хӀинца хьаладогӀу хьоьга къамел дан. Цуьнан кхин цхьа маьӀна ду. «يا أيها الذين آمنوا» бахахь, цо хӀун боху? ХӀоранга хьан цӀе йоккхуш хьоьга къамел деш санна ду иза. Ӏели, Ӏусман, Ахьмад, Мухьаммад. Хьенех, минех, хьоьги, хьоьги, хьоьги боху хьуна ас. Аьлча вайга хӀоранга Дала къамел ду деш. КхидӀа, хӀай ийман диллина болу нах, аьлча, хӀай хӀора, хӀай хӀора, жиманиг, воккханиг, стаг, зуда, шоьга боху шуна ша хӀоранга, кхидӀа цо я дика де олу, я вон ма де олу. Я дикачунна тӀе гӀо олу, я вочунах гена вала олу. Масала, Дала боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахьа ала ийман диллина болу нахега, шайн бӀаьрса ларде. Кхечу кепара муха хуьлу хьуна аьлча, ахьа алахь Ӏелига, Ӏумарега, Ахьмаде, Мухьаммаде, хӀоранга дӀаала, цуьнга, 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 иштта хӀора боьрша стеге дӀаала, цо лардойла шен бӀаьрса. Хьарам дичу хӀуманах бохург ду иза. Цундела эхарт дийнахь нагахь санна и бӀаьрса лард ца динарг вари, цуьнан цӀе яьккхина цо эр ду: «Хьенехо, минех, ас хьоьга аят ма даийтинера, ахьа хьайн бӀаьрса ларде аьлла, ахьа хӀунда лард ца дира?» аьлла, Дала цуьнга жоп доьхур ду. Аьлча, يا أيها الذين آمنوا аьлла аят диъча, хӀора ийман диллина волу стеге, хӀора ийман диллина волу зудчуьнга Дала деш къамел ду, хӀоранга. Эцу кепара يا أيها الناس аьлча, хӀора ийман диллина волу стеге, хӀора ийман диллина волу зудчуьнга, хӀора ийман диллаза а, диллина а болчу массо а адамега къамел деш ву Дела. يا أيها الذين آمنوا аьлча, хӀора ийман диллина волу стеге, зудче къамел деш ву Дела. يا أيها الناس аьлча, хӀора бусалба кестте къамел деш ву Дела. Шена луъучо и хьалоцур ду, дӀалоцур ду, тӀелоцур ду. Шена луъучо и схьалоцур дац, дӀалоцур дац, тӀелоцур дац. Амма Дала шега дина долу къамелан букъ тоьхнарг: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, ткъа мила валахь шен Къуръанах букъ тоьхнарг, аьлча АллахӀ хьоьга къамел деш ву. Хьенех бохуш, ахь цунна букъ тоьхна. فإن له معيشة ضنكا, цунна данка вахар хир ду боху. Данка вахар иза хӀун ду? Иза кошан Ӏазаб ду. Ткъа нагахь санна кошахь цунна Ӏазаб хилахь, цуьнан маьӀна хӀун ду? Эхарт дийнахь иза жоьжахати чу гӀур ву бохург ду иза. Цундела Къуръан чохь хӀора адаме къамел деш ву Дела. ХӀора адаме къамел деш ву Дела. Хьенех, минех бохуш, хьан цӀераш ца яхах, хьуна хаийла, хьайга къамел деш ву Дела. Цундела Дала боху: «قل الله يفتيكم». ДӀаалахь ахь цаьрга, АллахӀ ву шуна хӀинца дуьйцуш. Аша хӀинца и лардан дезар ду. Шу хӀинца муьтӀахь хила дезар ду. «وما يتلى عليكم في الكتاب». ХӀинца цо шуна дуьйцуш дерг في الكتاب, Къуръан чохь. «في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن». Иза маца хуьлу боху? Хьалха муха хуьлуш хилла, масала, бобер, вай хӀара сурат дӀадолалучу хенахь дийцира. Бобер, масала, кхиадо цо, юханехь иза йоккха хуьлу и йоӀ, цуьнгахь цуьнан дисина даьхни ду цуьнан дегара. Цунна, масала, и яло лууш хуьлу. Амма ша и кхабарна, цунна цунах мах дӀабала лууш ца хуьлу. Иза магош дац. Иза магош дац. Ша кхабарна иза цунна и шен декхар йолуш санна хуьлу иза. «وترغبون أن تنكحوهن». Цундела цунна шуна лаа иза яло. Цигахь царна хӀун лууш хилла? ЦӀа-цӀа, масала, шена иза езаш ца хилча, цара хӀун деш хилла? Кхечуьнга и маре ца йогӀуьйтуш хилла, хӀунда аьлча и маре яхча ша цуьнан даьхни дӀадала дезар долун дера. Ахь цуьнан даьхнех вала а ца лаьа, я и, масала, я шена яла а ца йо, хӀунда аьлча, масала, цунна и хаза ца хета. Дала иза мага ца дина. Цундела и йоӀ Ӏадйита, шен маре дӀа а яхийта, шен даьхни цунна дӀа а ло. «والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط». Иштта шу хилалаш нийсо лелош боберан. Боберашна нийсо лелаяр ши хӀума ду. Дуьххьарлерниг, цхьа а шеко йоцуша боберанна, цунна цуьнан дех дисина долу даьхни дӀадала дезар ду. Масала, да велла цуьнан, бобер, тӀаккха и кхиалца иза бобер ду. Цуьнан даьхни и кхобуш волчуьнгахь хуьлуш ду. Хуьлийла иза деваша, деда, я муьлхха цхьаъ, уьш изи вацахь. Цигахь хьал муха ду? Дуьххьара цо цунна догӀуш долу даьхни цунна дӀалур ду. ЦӀа делахь кхиор ву цо иза. Кхио ма везара, кхача лур бу цо цунна бала ма безара. Йовхачехь диканиг тӀе а дуур ду цо цунна, йовхачехь латтор ву цо, дарба а, массо а хӀума лелор ду цунна. И цхьа агӀо ю. Аьлча дуьненан хьесапехь цунна дезарг дӀалур ду цо боберан. ШолгӀа агӀо иза бобера цуьнан хьакъ дӀадалар хӀун ду? Динехь и кхиадар. Аьлча и дуьзиний, тӀедоьхний йовхачохь хилчхьана тоьуш хила дезаш дац, иза цхьа агӀо ю. Делаца йолу юкъаметтиг цу берийн ларъян езаш ю. Аьлча цо цунна ламаз Ӏамадан деза, уггар хьалха Дела вовзаво веза цо цунна. Ламаз Ӏамо деза, Къуръан Ӏамо деза, Делах кхерар хаийта деза, цхьа жима Ӏамийна Ӏилма Ӏамо деза, бусалба стагана довза дезаш долу хӀума дуй, и хууш хила дезаш ду и бобер. Аьлча шен Деле вовза веза цунна, шен пайхамар вовза веза цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин довза деза цунна. Нагахь санна и бобер цо дузам до, тӀе а дугӀу цо, догӀучехь а лаьтта, и дарба а леладо, дуьненан хьесапехь и дика кхобуш ду, амма динехь я ламаз дан хууш дац и, цо цу беран хьакъ дӀа ца делла, цу кепара цо аманат лар ца дина, Дала цуьнгара эхарт дийнахь жоп луьйр ду. ХӀунда аьлча нагахь санна хьоьгахь бер далахь, хуьлийла иза нехан бер кхобуш хьо, я хьайн бер кхобуш, ахьа цуьнан шиъ хьакъ ду дӀадала дезаш. Дуьненан хьакъ, яар, малар, тӀеюхар, йовха меттиг, тхов, шолгӀаниг дин хьакъ аьлчи, дин довзийта деза. Нагахь санна хьо и деш вацахь, Дала хьоьгара жоп доьхур ду. «وما تفعلوا من خير», ткъа муьлха дика аша деш далахь а, «فإن الله كان به عليما», шена иза хууш ма ду, боху Дала. Аша бобер кхобуш дуй Делан дуьхьа. Шена хууш ду ахьа и деш дерг, ша хьуна цуьнах ял лур ю, боху Дала. Бобер кхабар, кхиадар, и Ӏалашдар, цуьнан хьакъ дӀадалар, хӀинца вай дагардина долу, иза ялсамане вогӀал йоккха Ӏамал ю. Нагахь санна ахьа бобер кхиийнехь, кхио ма-деззара динехь, дуьненан хьесапехь, хьуна ялсамане вогӀал йоккха ял йолуш хӀума ду иза. Далла гергахь чӀогӀа хьо сийлахь хьалавер волуш хӀума ду и даржехь. Амма хьо иштта ца хиллехь, и бахьана долуш жоьжахате вогӀал хӀума ду иза. Доцца аьлча, Дала муха боху цигахь? Ахьа иза дан ма-дезара, кхио ма-дезара и бобер кхиийнехь хаьа шена, ца кхиийнехь хаьа шена. Ахьа кхио ма-дезара кхиадинехь, хьуна ял ялсамане ю шен, амма цу беран хьакъ дӀа ца деллехь, хьуна ял жоьжахате ю шен. Ша хууш ву хьуна, ахьа и бобер муха кхиийна. Ша хууш ву хьуна, ахьа мел дина долу дика. Шен дуьхьа динехь, ша бохучу кепара, хьуна цуьнах ял яла. КхидӀа боху Дала стеганний, зудчунний юкъахь йолуш йолу меттиг юьйцуш. «وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا». Кхузахь хьал муха ду аьлча, масала, цӀац хуьлу стаганна зуда ца езаш. Иза цхьацца неӀ лоьхуш хуьлу, неӀаш лоьхуш хуьлу и йита. Иза зудчунна гучуволу. ХӀунда аьлча хьалха санна кӀеда-мерза ца хуьлу иза, хьалха санна, масала, хьалхе чу ца вогӀу иза, хьалха санна и совгӀат ца ло цо, хьалха санна вела ца ло иза, хьалха санна цо йинарг ца юу цо, иштта кхидӀа. Доцца аьлча, зудчун леларехь гучуволу-кх иза. Хьалха санна шеца кӀеда-мерза ца хуьлу. Масала, и зуда тишъелла хила там бу, къанъелла хила там бу. ТӀаккха цунна кхин зуда яло лиъна хила там бу. Цугахь боху Дала: «وإن امرأة», нагахь санна и зуда, «خافت من بعلها نشوزا». И кхераеллехь, шен цӀийнан дас ша йитарна, Ӏадйитарна, «أو إعراضا», я шех дӀаверза иза, «فلا جناح عليهما», тӀаккха цаьршинна хӀумма дац, «أن يصلحا بينهما صلحا», шайшинна юкъахь барт бан. И муха хуьлу боху? Цу зудчо цигахь кхета а кхетта, масала, алахь: «Хьажал, накъост, ша кхеташ ю ахь лелочух. Амма ша йита ма йита, шен хьакъ хьа ца делчи хӀумма дац цунахь, масала, шеца ахь буьйсанаш ца яхчи хӀумма дац. Я, масала, шена ахь нафакъа ца делчи хӀумма дац хьуна, коьртаниг ахь ша йитчахьана, хьайн долахь йитчахьана, кхидӀа хьуна муьтӀахь йолуша, шега далуш дерг деш ша иштта Ӏийр ю хьуна», цо алахьа, важа реза хилахь, и мегар ду боху Дала. Иштта хьолашах цхьа хьал Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла, цо шен цхьа хӀусамнана, иза йоккха йолчу хенахьа, цуьнан хӀусамнанас аьлла: «Ша йита ма йита, я РасулаллахӀ, шена йогӀуш йолу буьйса Ӏайшатан, радияллаху Ӏанха, дӀало, ша ахь йита ца йитчахьана мегаш ду хьуна», хӀунда аьлча цуьнца ялсаманехь хила лууш хилла. Шена хьоьгара цхьа а хьакъ ца оьшу, хьан долахь йолуш хилчахьана аьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю аьлла, шен и цӀе хилчахьана, шена кхин хӀумма оьшуш дац хьуна. Хьо ша волчу хьаэхар, ахь шена нафакъаш далар шена оьшуш дац, хьайна ахь лур ду, хьайна ца лур дац ахь. Шена коьрта дерг хьан долахь, хьан цӀар тӀехь хилар ду хьуна, ша ма йитахьара ахь, аьлла цо. Цу кепара дӀа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца барт бина, иза ца йитина, амма цунна йогӀуш йолу буьйса Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна йогӀуш йолу буьйсанаш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшатанна дӀаелла. Вуьшта ша элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхачу хенахь, цуьнан исс хӀусамнана хилла, бархӀ хӀусамнанна иза буьйсанаш йоькъуш хилла, цхьаъ йоцург. И цхьаъ, цо ма-аллара, шена оьшуш яц аьлла дела, и цхьаъ йолчеран буьйсанаш цо луш ца хилла. Цу кепара Дала боху, и цо ша ма йита бой, шен хьакъ хьан ца доьху, ма йита иза, хьайна кхин зуда ялае. Шаьш-шин барт бой иштта, мегаш ду хьуна и боху. Вуьшта зудчун хьакъ дӀадала дезаш ду. Цхьа шеко йоцуш, цуьнан буьйса дӀаяла еза хӀокхуьнан санна вукхунна. Амма нагахь санна вукхо шена ца оьшу, коьртаниг ахь ша ца йитташхьана олий, тӀаккха иштта а мегар ду, аш-шимма барт бахь. «والصلح خير», боху Дала, хӀунда аьлча барт иза дика хӀума ду шуна. Масала, и зуда къанъелла, я тишъелла, я хӀинца ахь йитахь, и кхечо юьгур яц. Я хуьлийла, масала, доьзалхо ца хуьлуш хуьлу зуда. Я цхьа лазар долуш хуьлу иза даиман, я заьӀап хилла иза хӀинца. Цу кепара барт дика бу шуна боху. И зуда, масала, йитина цӀа йиъна ю бохучул а, марехь ю бохуш хилар гӀоле ю цунна, масала. Барт дика бу шуна, хьайна еза кхин хӀусамнане, и зуда яле, кхин и зуда реза хилчхьана, ахь шена хьакъ хьан ца делча. Аьлча Далла гергахь тӀаккха хьо къилахь ца хуьлу, хьо жоьпаллехь ца хуьлу. «وأحضرت الأنفس الشح», амма шу кийрахь писал гучуйолу шуна боху. Адам даиман саьхьар ду, пис ду, дуккха хӀума деза цунна. Масала, хӀара хӀума хазало цунна, хӀара езало цунна. ДӀа кхул хаза дори хуьлу. ДӀа и езало цунна, хӀара йицлуш. ТӀаккха кхул ду кхидӀа хазо иштта, аьлчи, хӀара тоьаш яра суна-м аьлла, цу тӀехь ца соцу иза. Оцу кепара дукхахьолахь божарий муха хуьлу, масала, жима зуда ялайо цо, юханехьа и къан ма лойцу. ТӀаккха юхана дориг, тӀаккха и яло лууш хуьлу, я важа яло лууш, ловза лууш хуьлу дукхахьолахь. Иза хӀуманаш бакъдерг аьлча мегар долуш дац, и шайн и даг чу догӀуш долу, и цхьадолу хӀумаш уьш охьатаӀаде. Ма хьайн даг мел догӀуш дерг дан ма гӀерта. «وإن تحسنوا وتتقوا», боху Дала. «وإن تحسنوا». Шу нагахь санна хилахь, АллахӀах кхера ма-деззара кхоьруш, АллахӀан Ӏибадат деш, шайна и гуш волуш санна, шайна и ца гарх, цунна шу гуш дуй хууш. ХӀара сурат дӀадолучу хенахь муха бохура Дала? «وكان الله عليكم رقيبا». АллахӀ ва ма ву шуна тӀехӀоьттина. Аьлча шуна тӀехӀоьттина ву шуна ша боху. И бохург ду, шена даиман шу гуш ду шуна, шена даиман шу хезаш ду шуна, шена даиман шу хьал хууш ду шуна. Ша даиман ракъиб ву шуна боху Дала. Цхьа а бӀаьрнахара тухур йолу заманахь шу дан ма дац, шена гучура къайладевлли, шена хезачура къайладевлли, шена шу хьал ца хуучу къайладевлли. Шу даиман шена гуш, хезаш, шу хьал хууш ма ву боху Дала. Цундела боху Дала: «وإن تحسنوا», нагахь санна шу хилахь шена Ӏибадат деш, шайна ша гуш волуш санна, хӀунда аьлча шуна ша ца гарха шена шу гуш ду, «وتتقوا», иштта зулам ца деш, хӀоранна шен хьакъ дӀа а луш шу Ӏаш далахь, де аьлларг деш шайн ницкъ ма-ббу, ма де аьлларг дуьтуш шайн ницкъ ма-ббу, хӀусамненан хьакъ дӀа а луш, масала, Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шух уггар диканиг мила ву? Шен доьзалехь уггар диканиг ву». ХӀинца цхьаволчунна муха моьтту? Ша хьаьжжу и шад хӀоттийна чувогӀучу хенахь иштта чу виъча а чӀогӀа стаг хуьлу зудчун хьалха. Хьая, охьайилла, дӀайола, схьайола, мичахь ю хьо, мохь яьккхича ша чӀогӀа хуьлу моьтту. И чӀогӀа хилар дац, и хьуна лела ца хаар ду. ХӀунда аьлча и стаганна, и зудчунна юкъахь вовшийн ларам хила беза, вовшийн безам хила беза, вовшийн сий-пусар деш хила деза. Ши жӀаьла санна хила ца деза иза. Нагахь санна хьайола, дӀайола ахь бохий юьхьанца дуьйна, дуьххьара хьуна и Ӏад Ӏийр ю. Иза доьзалхо гучуваллалц Ӏад Ӏийр ю, цхьаъ, шиъ, кхоъ. Юханехь ша орам мел тосу, хьуна юьхьанца лела ца хаар бахьана долуша, ахь цуьнах жӀаьла деш ду. Юханехь Ӏав, Ӏав бохуш хьуна и дуьхьал екар ю. И мегар дац, ахь еш ю цуьнах. Цундела юьхьанций ахь и зудчух хӀун дан деза? Ахь иза а лоруш, хьо и цуьнга а лоруьйтуш. Велавала везачохь вела а луш, къажа везачохь къаза а къожуш, цуьнга ла а догӀуш, даиман дӀа а ца яьлла чехка, дӀайола, цуьнга лаца иштта хила йиш яц, иза адам ду. Цуьнга ладогӀа а дезар ду. ХӀун хилла, керла хӀумма а дуй? Цхьа а виъний, ваханий, хезний, тӀекхетта эр дӀаделла хӀумма а дуй? Цу и цхьаъ дийца хӀуттур ю хьуна, хӀунда аьлча масала дийно сарралц чохь ца хилла. Цуьнга ладогӀа, 10 минот, 15 минот ло цунна. ХӀунда аьлча дийно сарралц хьо цӀахь вац, хьо цӀа веача ахь цуьнга лаца ца доьхча, цо хьоьх хӀун до масала? Иштта хуьлуш ца хуьлу иза, доьзал иштта ца кхуллу. Цундела ахь цуьнга и йиста хилийта, и хьайца дагах а ялийта, хьайна ца дезахь, деза а моттийта, хӀунда аьлча цигахь галдаьлла хӀума дац, иза адам ду. Хьо цӀийнан да ма вац, ахь терго ян езаш ю цу зудчун, ахь ца йина терго хьан йийр ю цунна? ХӀунда аьлча цӀийнан ден шен терго ю. ХӀоранна шен хьакъ ду цига дӀадала дезаш. Ахь цуьнга ладогӀа дезар ду. Лаахь ца лаахь, и зудчуьнга ахь ладогӀа деза, и йист хилийта еза. 10 минотехь, 15 минотехь цуьнан шен бала а хир бу, гӀайгӀа а хир бу, сингаттам а хир бу, хӀунда аьлча иза адам ду хьо санна. Хьо нагахь санна цуьнга ладугӀуш вацахь, хьо зуда ю, дӀаяьлла, чайна таг охьаделча хьан яьлла ю хьо, бохуш, ахь дӀатоьттий? Ахьа цуьнан хьакъ дӀалуш дац, хьоьга Дала эхарт дийнахь жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Ахьа иза лоруш яц тӀаккха. Хьайца охьа а хаийта, цуьнга хӀума а кхаллийта, и йист а хилийта, хьо вист хила. Мегаш долу хӀума дийца шиммо, дин дийца, дуьненан долу хӀума а дийца, ботт беза бух бийца, кхио деза бер дийца. И хӀума дийца дезаш ду цуьнца. Хьо и лахара ю бохуш хӀума мегар дац, нагахь санна ахьа и дой, хьоьгахь Ӏийр ю, амма цо орам тосий, тӀаккха хьуна и мостагӀа хир ю, дуьхьалера ю, хӀинца ша дӀа ца йогӀуьйтуш тӀейолу и масала. Цундела, амма иштта ца хилийта, цӀа делахь Далла гергахь цӀена хир ву хьо, шозлагӀа делахь шу шиъ даллалц цхьаьна Ӏийр ду. Дика, хаза, товш. И зуда яларх пайда бац, цунна хьо таг вуй, мохь ца хьекхархий, лета ца летархий, таг хилла лу шуна. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна къонах ван вац, хир вац. Амма Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударшах лета а ца летта шуна, тӀе мохь ца хьекхна шуна, тӀаккха дӀайоло, схьайоло а ца баьхна шуна, цо шен хӀусамнаной лара а лаьрра шуна, сий дина шуна, пусар дина шуна. Вист хилла шуна, тӀаккха хьадийцийтина шуна, дӀадийцийтина шуна. Ша оьгӀазвахча, я цо меттаза хӀума ша муххале а ца дийцинера. Да ца вийцина шуна, нана ца йийцина шуна. Ца дийцина шуна и хӀумаш. И хӀумаш дийцарх оьзда вачарий бекъа хӀумма а ца хуьлу шуна. Иза зудчун хьакъ дӀа ца далар ду. И зуда лара езаш ю. فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Баккъалла АллахӀ ва ма ву юха аша мел деш долу хӀумах и хӀума хууш боху. Цо хӀун гойту аьлча, ас хӀинца дийцина долу и ша долу хӀума дара, и доьзалх ваха дерг, кхин дерг, аша и мел деш дерг ша хууш ву шуна. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь хӀусамнано йина йолу яам езахь, юуш хилла цо. Ца езча, Ӏад Ӏаш хилла. Амма бохуш ца хилла цо: «ХӀара хӀун ю ахь йинарг? Хаза дика ян мегаш яцара ахь, туьха-тух тоьхна я кӀезиг тоьхна, даим хӀара хӀума юкъахь ца баьхна цо». Алахь цхьа хаза ала, масала, цхьа кхана кхиниг ехьа, иштта-вуьштта цхьа кхиниг езара суна, я дагайиънера суна аьлла. Амма мохь ма хьекха. Мохь ма хьекха. Иза адам гӀиллакхехь хила дезаш ду. Зудчуьнца, деца, ненаца, лулахочуьнца, массаьрца. Ахь мохь хьаькхча, я хьо лечча таг хуьлуш вац шуна, я ца хьаькхча, ца лечча таг воцуче волуш вац шуна. Зудчух лечча таг хуьлуш вац шуна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цкъа а хилла вац шуна. Цул совнаха, Ӏайшатан, Дела реза хуьлийла цунна, тӀе кхоьллинчу хенахь, зина дина аьлла. Цо хӀун дина? Цунна дуьхьал охьа а хиъна. Нагахь санна хьоьгара и баккъал даьллехь, Деле тоба де, гечдар деха, баккъалла АллахӀ къинхетаме ву хьуна аьлла цо. А вай хӀун дийр дара? Ала йийна Ӏуьллуш хир яра, масала. Цуьнца дерг дӀадаьлла. Вай цул чӀогӀа ду, АллахӀ Делор дац. ЦӀаьллиг цӀа хир дац. Вай ша дерриге вовшахтоьхчи, цуьнан чо ниъ кхочур дац. Амма вайгахь и со боху хӀума чӀогӀа ду. Цхьа а мах боцуш хӀума ду иза, эцу агӀор. Амма и сих ца велла, цо мохь ца екъна, цо боьха хӀумаш ца дийцина. Дала аят даийтина, и цӀанйина, цхьа шеко йоцуш, аяташ дахкийтина и. Цо хӀун гойту аьлча, цӀа далахьа, сих ма ло, оьзда воцчу ма вала. гӀиллакхехь ма воху цӀацӀа. Оццул ирча хӀума тӀехӀоьттинчу хенахь а, Ӏайшатана, Дела реза хуьлийла цунна, цунна цӀе кхоьллина ирча хӀума тӀехӀоьттинчехь а хӀокхуьнан хӀусамнана ма ю иза, элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀиллакхах ца воьхна иза. Шина гола тӀе охьа а хиъна, шен шина гола тӀе ши куьг диллина, хӀун аьлла цо? Нагахь санна хьоьгара и даьллехь, тоба де, Дала гечдийр ду хьуна. Хьажал, гӀиллакхах ца воьхна иза. Цо хӀун гойту? ЦӀаьллиг цӀа ваха мегар дац шен хӀусамненахь, шен хӀусамненца чохь цхьаьнца иза гӀиллакхах. «ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم». Амма шуьга цӀаьллиг цӀа, цӀацӀа нийсо ялур ма яц шайн зударшна юкъахь, боху Дала. Вай дуьххьара сурат дӀадолалучу хенахь элира: «مثنى وثلاث ورباع». Шиъ, кхоъ, йиъ зуда яло мегаш ду шуна аьлла. Дала боьрша стагана шиъ, кхоъ, йиъ зуда яло мегаш ду. Магийна цхьана хенахь. Аьлча, нагахь санна цхьа зуда еллехь, я цхьа бахьана хӀоттийна цхьа зуда йитинехь, хьан кхо зуда елахь, тӀаккха йиъолниг яло мегар ду. Аьлча, цхьана хан чохь йиъ зудчул совнаха зуда яло мегар дац, йиъ зудчул совнаха, пхоьалгӀа, масала, зуда ялийнарг ша дола яьккхина аьлла хӀума динарг цунна хьадда йогӀу. Аьлча, цунна тӀулгаш догӀур ду. ХӀунда аьлча и пхоьалгӀаниг цунна дола яьлларг дола яьлла яц, цо динарг зина хуьлу дела. Дала боху: «ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم». Дуьххьара сурат дӀадолалуш шиъ, кхоъ, йиъ элира, хӀокхахь боху Дала: шу шайн зударшна юкъахь мел чӀогӀа гӀиртича а, цӀа, цӀаьллиг цӀа нийсо царна юкъахь ялур яц. И ялур яц бохуш йолу нийсо иза дагца ерг ю. Аьлча, масала, хӀара дукха езаш хила там бу хьуна хӀокхул. Иза и дегнаш АллахӀан карахь ду, вай карахь дац. Хьуна стагана тӀехьаьжча, цо дина цхьа а дика доцуш, и веза вала а там бу хьуна, я и зуда еза яла а там бу. Цо дина цхьа а дика доцуш, я цул совнаха хьуна цуьнгара цхьа а дика эша а ца оьшу. Я цуьнан цхьа хӀума ца хила а там бу, амма хьуна и дагана везавелла. Бахьана хӀун ду? Дала хьуна и везийтина. Дегнаш АллахӀан карахь ду. Эцу кепара хьуна стаг го, ца везало хьуна. Цо хьуна дина зен дац. Хьуна цкъа а цо кӀел ког ца тесна. Амма хьуна и ца веза, иза Делегара ду. Амма тӀехула ахь ца гайтча, тӀехула ахь цуьнца мостагӀалла ма леладе, тӀехула хьо цуьнца хила ма везар хир, амма хьайн дог хьайн карахь дац, хьан карахь дац, и Делехь ду. Аьлча, шуьга цӀаьллиг цӀа ялур ма яц бохуш йолу нийсо, иза дегнашца ерг ю. Амма тӀехула нийсо ян езар ю. Нагахь санна ахь шиъ, кхоъ, йиъ зуда елахь, царна массарна цхьатерра ахча дала деза хьан, ризкъ дала деза хьан, коч эца еза. ХӀокхунна эццахь царна вукхарна а оьцур ю ахьа. Цхьанна эца а оьцуш, вукхунна ца оьцуш Ӏа, Дала хьоьгара жоп доьхур ду, Ӏазаб лур ду хьуна. Ахь цхьанна эца а эцна, вукхарна ахь ца эций-кх, Дала хьоьгара жоп доьхур долуш ду. ХӀокхунна 10 туьма делла, вукхунна 10 туьма ца делли-кх ахь, Дала хьоьгара жоп доьхур ду, хьуна жоьжахатин Ӏазаб хила бахьана ду иза. ХӀунда аьлча хьо нийсо еш вац. Хьо нийсо еш вац. Цу хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хьадис ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كانت له امرأتان فمال إلى أحدهما جاء يوم القيامة وأحد شقيه ساقط». Милла валахь шен шиъ хӀусамнана йолуш, амма цхьанна нийсо ца йиний цо, эхарт дийнахь и вогӀур ма ву шен цхьа агӀо охьа а боьжна. АгӀо охьабоьжна хилча, муха хир вара хьо? Муха ахтаг ву-кх хьо? АгӀо охьа а боьжна хир ву боху хьо, хьайн ши зуда елахь, дуьненан хьесапе ахь цаьршинна юкъахь нийсо ца йинехь. ХӀокхунна коч эццехь, цунна коч эца еза. И кегий хӀумаш дац уьш. Уьш даккхий хӀумаш ду уьш. Делан ахкамаш ду уьш. Цаьрца ловза мегар дац. Цаьрца ловза мегар доций маца хуур ду хьуна аьлча, эхарт дийнахь хьан ма виъна. Ша ца йина йолу нийсо цигахь гучуер ю цунна, цунна Дала дагайоуьйтур ю иза. И жима хӀума муха дац хьуна аьлча, хьан таханлерчу дийнахь шиъ хӀусамнана ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьанна ахь нийсо ца йиний, эхарт дийнахь хьайн цхьа агӀо охьа а боьжна вогӀур ву. И текхош. Ойла сурт хӀоттий, айхьа и мел ирча хӀума ду. Аьтто берш я аьрро белш охьайоьжна ю хьан, текхош ю хьан. И охьавежа бохург хӀун ду? Хьан тӀаккха лозуш ю иза. Хьуна лазар ду цигахь, хьуна кхачамбацар ду цигахь, хьуна хала ду цигахь. Иза эршо ю иза. Цундела оцу хӀуманах Деле ша ларве бохуш хила везаш ву даиманна. فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Ма ютийла аша и зуда боху, яла а йина, я цуьнан хьакъ дӀа а ца луш, я и йита а ца юьтуш, хьалаоьллина йолу хӀума санна. Масала, хуьлу цхьа хӀума хьалаулла, тӀеюху бедар. Я лела а ца йо ахьа иза, я цхьанна дӀа а ца ло ахьа иза. Эт тӀе ченаш а охкуш, лаьтташ ю кхьа, нецаш яа а юуш, масала. Иштта ма хилийта и зуда боху. Я ахьа ялийнехь цуьнан хьакъ дӀало, кхаба ма езара и кхаба. Амма хьо иштта кхобуш ваци, и паргӀатйита цо шена кхин цхьа неӀ лохур бу, кхин маре лохур ду цо шена. Я амма ахьа я са дӀа ца хоьцу, цуьнан даьхни долу дела. Я цуьнгара цхьа хӀума оьшу хьуна, я цунна хӀуьттаренна. Хьо иштта хилла, цундела со хьуна иштта хир ву. Хийла тӀедохьу хабар, хийла тӀедохьу хӀума, ас и юьтур ма яц, цуьнан хӀуьттаренна бохуш. Ца юьтуш, 5 шо даьлла а ю зуда, 3 шо даьлла а ю. ЦӀа дӀа а яхийтира цо, я цуьнах схьа а яьллина шен зуда ву ца йо цо цуьнах, я йитина и паргӀат ца йоккху цо, мо кхечанхьа маре гӀур яра и ши. Иза хьалаоьллина хӀума ю. Дала иштта ма хилийта, ма хилийта и зуда иштта боху, ша жоп доьхур ду шуьгара. وإن تصلحوا, аша нагахь санна шайна юкъахь барт бахь, муьлхха юкъ оттаделла долу хӀуманна, وتتقوا, шу шех кхера ма дезара кхера а кхерахь, ша и ма де бохуш долу хӀумаш ма де, и бохург хӀун ду? Аша цу зудчун хьакъ дӀа ца лахь, цу боберийн хьакъ дӀа ца лахь, ша шуьгара жоп доьхур ду, ша шуна Ӏазап лур ду, ма моттийла шуна уьш кегий хӀумаш ду, уьш даккхий хӀумаш ду шуна, шена гергахь уьш даккхий хӀумаш ду шуна, ша шу дуьтур дац шуна жоп ца доьхуш боху Дала. ХӀунда аьлча шен сийлахь долчу Къуръан чохь дуьйцуш ма дай иза Дала хӀумаш. Ахьа уьш лардахь, хьуна меле а хир болуш, ахьа уьш лар ца дахь, хьуна къа а хир долуш хӀумаш дуй уьш. Ахьа уьш лардахь, хьуна ялсамане а хир йолуш, ахьа уьш лар ца дахь, хьуна жоьжахате а хир йолуш хӀумаш ду хӀорш вай дуьйцуш дерш. ХӀорш кегий хӀумаш дац хӀорш. Я ялсамане хьалаволу, я жоьжахате охьаволу хьо. Хьайна лиъча деш, ца лиъча ца деш хӀума дац иза. فإن الله كان غفورا رحيما. Баккъалла АллахӀ ва ма ву гечдеш а, къинхетаме а. Гечдеш ву иза, аша лелийна долу хӀуманна шу дохко а девлла, Ӏад ахь. Къинхетаме ву иза, аша нагахь санна тоба дахь. Шаьш харцо лелийнехь, кхидӀа ма лелае. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Амма нагахь санна и зуда майра кхидӀа тар ца делла, шаьшшинна барт хила, вай шиъ дӀасакъаста деза, гӀуллакх ца гӀолу вайшинна. И шиъ дӀасакъасте. ХӀоранна Дала ша цхьа бахам лур бу боху аьлчи, хӀокхунна кхин дика зуда нислор ю ша боху Дала, хӀокхунна кхин дика цӀийнан да нислор ву боху Дала ша. Шаьш шиъ реза тар ца лахь, дӀасакъаста. ХӀорам шена кхиниг лаха, кхин агӀо лаха, ахьа лаха, вукхо лаха. وكان الله واسعا حكيما. АллахӀ ша ва ма ву шуьйра а, хьукме а боху. Аьлчи да шена карор ма ю хьуна, шена карор ма ву хьуна а боху Дала. И элчан хӀусамнана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанха, иза Савдат хилла, тӀаьхьара иза аьлла дӀадерзадо вай. Иза ша йоккха къанъелла хилла, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха цо аьлла ду иза Савдатца: ша йита ма йита, шена хьан долахь йолуш иштта яла лаьа, амма шена йогӀуш йолу буьйса Ӏа Ӏайшатина аьлла. Цу кепара Ӏайшатина, радияллаху Ӏанха, ши буьйса хуьлуш хилла, вукху ворхӀ зудчунна цхьацца буьйса хуьлуш хилла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.